Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere uykusuzluğun kadınlar üzerindeki potansiyel olarak daha güçlü etkilerinden bahsedeceğim. Bazı araştırmalar, uykusuzluğun kadınları kilo alma ve şeker hastalığı riski açısından erkeklerden daha fazla etkileyebileceğini göstermektedir. Özellikle orta yaş ve üzeri kadınlarda hem uykusuzluk hem de horlama varsa, şeker hastalığı geliştirme riski horlaması olmayanlara göre %40 daha fazla olabilir. Bu durum, kadınların uyku düzenlerine daha fazla dikkat etmeleri gerektiğini gösteriyor. Uykusuzluk ve horlama gibi sorunlarınız varsa, mutlaka bir uzmana başvurarak altında yatan nedenleri araştırmanız önemlidir. Sağlıklı bir uyku düzeni, her yaşta ve her cinsiyet için önemlidir.